ngasi February ki tang 15 2021 Monday gi ayuk pung 10 taba matamda AMWJU EGM gi apunba emergency general body mifam ama Manipur Press Club ta pangthoktuna makhagi warep ase amato oina warep lawre warep sing adude ahanba warep ngasi gi mifamna Poknapham Amadi People's Chronicle gi office ta tha asigi taraga humdoida bom langsinduna satharamba thawong condemn tawba Haina warep lawre ani suba warep media house asida bom langsinduna aki akhang piramba haibase media da attack tawbani Haina lawraga tawramliba thawong asigi maram tawriba singna ngasi ahing nongyai hauraga pung nifuga nipan gi manungda marik sumba wafam AMWJU amade EGMda khangalakadabane ahum suba warep thawdok asida hakthengna senariba misak adu Home Department na pung nifu nipan gi manungda phaduna madugi chapchaba action lawgadabane mari suba warepta ngasigi mifamna piriba pung nifu nipan gi matam ase isa gi Sintha leptuna sit in protest makha chathaba manga suba warepta ngasigi mifamna piriba matam asigi manungda lakpa awonba du pung nifu nipan gi matam hek loibaga amuk handa mifam general body ama kauraga khanaba Haina warep lawre hairi